O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ma o le matua o le lauga mai le tusi na tatou faitauina, fai lauga i lona mataupu e 5. A ua filifilia se vaega o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. Ia e faaeteete i ou vae pe a alu i le fale o le Atua. Aua le faavave lou gutu. Aua foi le faataalise lou loto e fai atu se upu i luma o le Atua. Auā o i le lagi le Atua, a ua e i le lalolagi. O le mea lea ia itiiti ai au upu. Manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, e faapea, Leoleo ou laasaga. Leoleo ou laasaga. O tusi lenei o Failauga ma upu o lo o faamauina, o upu lava a Solomona le atalii o Tavita, le sa fai ma tupu i Ierusalema. O le tusi o lo o i ai le anoanoai o fesili eseese, o lo o tuufesili ai le tagata i le olaga ma lona uiga. E le gata i lea, a o lo o i ai foi le tele o lapataiga, o fautuaga ma timaiga i le ituaiga olaga e tatau ma le tagata o le Atua. Aua foi o le manatu o lo o maualuga i le tusi o Failauga, ia iloa e le tagata ona ola mata'u i le Atua. Ia fiafia ma faamalieina le loto i mea ua maua i le olaga, sili ia mea uma ona fiafia i le Atua. O le mataupu e 5 lea na tatou faitauina, o lea ua faasaga le Failauga i le soifua tapuai o tagata. Le taimi e o ifo ai le malumalu e faia tapuaiga, e foliga mai upu na o tatou faitauina, e peiseai ua i ai se faaletonu i le faatinoga o le ola tapuai o tagata i le Atua. Ua solomuli le ola faatuatua, ua le manatu mamafa le tagata i le va feagai ai ma le Atua. E le taumate, ua mafua lea tulaga ona o le maoae ma le maualuga o le tamaoaiga, ae o le anoanoai o manuia eseese ua sapi ma aeae ai le nuu, ua afua ai ona solomuli le ola faatuatua o tagata. Aua foi o taimi o le Failauga, o taimi o le nofoaiga a le tupu o Solomona, o le vaitau lea na matua maoae ai le manuia ma le tamaoaiga na oo i ai le Malo o Isaraelu. O le apoapoai atu la le Failauga, se i toe tata'i le moa o le ala le soifua faaleagaga o Isaraelu. Taumafai lea ina ia malamalama ma iloa e tagata e lē ulagia le Atua. O le alu ifo e tapuai i le Atua i le malumalu, e le o se mea na ona faapaole ona fai, e le o se mea foi e faia ona o se fia malie o se isi. Aua o le Atua lea e tapuai ma talitonu i ai Isaraelu, o le Atua soifua, o le Atua e paia e mamalu, e silisili ese ma e laei i viiga. O lona uiga, e ao lava la i le tagata ona alu ma le mata'u i le Atua. E tatau ona iloa ava, tatau ona iloa faaaloalo. Peitai, o le faafitauli ua tupu i le nuu, ua le manatu mamafa i tapuaiga. A o e tapuai, ua na o se mea e faafoliga ona fai, ua na ona faataunuu, e foliga o se mea ua masani ai, ae o le loto ma le agaga ua mamao mamao lava. O le ala lea o le timai o le Failauga, ma e tolu ni vaega ua vaevaeina i ai. Muamua, ia faaeteete i ou vae pe a alu i le fale o le Atua. Ia e faalatalata e faalogologo i le manatu o le Failauga, o le alu i le fale o le Alii, e le ona o taaiga, e le o le alu foi ona o se ua masani ai, e le o le faafetauia o ni uo ma ni paaga, e le alu foi ona o se fia malie, e leai. Ae ala ona alu, e alu e tapuai i le Atua. Tatau la i le tagata ona matua tapena lelei le loto ma le agaga, tapena lona tagata atoa i le alu ai i le fale o le Alii. Ioe, tatau lava i le tagata ona alu ma le faaeteete, alu ma le migao e tatau, alu ma le ava i le Atua. Afai e maua e le tagata ia mea, mautinoa e lagonaina le fetalai mai o le Atua. Lua, aua le faavave lou gutu. Aua foi le faataalise lou loto e fai atu se upu i luma o le Atua. Aua o i le lagi le Atua, aua e i le lalolagi. O le mea lea ia itiiti ai au upu. Lapataiga a le failauga e uiga i agaga tatalo. Ae o le lagona foi lea o lo o fetalai ai Iesu i ona soo ina ua ia oo atu ia te i latou i le tatalo. A outou tatalo, aua ne i tauto i a outou upu, e pei o nuu ese, ua afa i latou le tele o upu e talia ai latou. E le o le gagana felanonoai. E le o le malie i le faalogo e taua i le Atua pe a tatou tatalo. E leai, a o le lagonaina e le tagata o lona faatauvaa ma lona faamaualalo ma lona le atoatoa i le va feagai ai ma le Atua. 3. A tauto i se tautoga i le Atua, aua e te faatuai ona avatua. Aua e le fiafia lava ia i e ua valelea, na e faia lea mea ua e tauto ai. E sili ona lelei le lē tauto i lou tauto ae le avatua. Le masino le tele ma le anoanoai o tautoga ma tautinoga ua tatou faia i lea aso ma lea aso. A o le fesili, e fia ni tautoga ua tatou faia i lea Atua? Faamanatu o le failauga, afai ua e tauto, ia faavave ona faataunuu. Aua foi o le tautoga ua faia, ua faia i luma o le Atua. E i ai taimi tatou te faagalo ai a tatou upu sa fai, ona avea lea ma tatou faasalaga i le Atua. Ia tatou faaeteete i a tatou upu e fai, ia faaeteete i faamatalaga soona lafo, aua foi o a tatou upu ma a tatou faamatalaga e faamasinoina ai tatou e le Atua. Samoa ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao, se feau foi lea faamanatu o le talalelei mo tatou uma. Ia leoleo o tatou laasaga, e leoleo faapefea. Ia soifua matau i le Atua, ia iloa o le Atua e paia ma mamalu. Ia tapuai i le Atua i le ava ma le migao e tatau ai. Ia faia mea uma lava i le faatuatua i le Atua. Ia tapuai i le agaga ma le faamaoni. Aua le faia ona o se masani. Aua le faia ona o le vaai faaletagata. Ae ia faia ona o lou soifua matau i le Atua. O le i ai faiva ma galuega faaiu o lenei vaiaso. Ia tatou lagonaina le auai mai o le Atua. Ia tatou matatau i le Atua e fai ai ma le faamaoni ma le filiga o tatou tiute. E fai ai ma le faaeteete ma le moni o lo tatou ola ofoina atu. Ae aua ne i fai tauina i faataunuu. Aua foi ne i faafoliga, ae ia faia ma le loto lelei ma le loto mamā e fia silasila mai ai le Atua. Ia leoleo e le Atua o tatou laasaga uma, ma tapena faaleagaga i tatou uma, ina ia moni ma faamaoni lo tatou ola tapuai. Ma ia taitai atu lo tatou ola aua lona Aso Sa paia o muamua. Ia manuia Samoa ona o Iesu. Amene.